Hindu tongthara kaisa hohomdodoni ter wngkha holi. Siri-sitini raidano rwksawino o sal kwthar sal hwnwi sajagwi tongo. Borokrokni poito holini salo bebak samungno chabayo. Holi terni nokha salchar swkang wnggo holy stick. Aro mungsa samung kwthar tangjagya phiya o nokha salchar mwtaini thani suninani kwthar sar hwnjagwi tongo. Abo haikhe phasalo pali ter haktor gwnangino o kwthar salno rwksawi khatunglaimanini boyer sibsajak. Haktorni juda juda thaibai baksano hasteo phungni simino nukjakha. Cherani simi chengui okra chakrarok khoroksa tei khoroksano hamjaklaimani pali sillaimani. Coronani jorao raida khajak tongmani haikeno khoroksa tei khoroksa pali silei khatunglajak lukurok. Pali terno rwksawi khatunglajak hasteo baniya khlainai marwari rok. Holini swkang bana falgun terno twiwi khasranglajak borok. Bebak raidano rwksawino palaijagwi tongo holi. Baniani bagai juda juda hasteo tongphano holi terni salo bisi brum brum no khatungwi tonglayo marwari ro. Taklai ba abono phelaimung nukjakliya. Bwkhani joto kha kahamno ukulok tonwi holi terno rwksawi nukhuni borok palkhe Tripurani pal rok bai khatungjak laikha marwari ro. Bureau report Kokkhorang.